Hola, vamos a escuchar tus pulmones. Utiliza tus auriculares, así se escucha un pulmón sano. Así se escucha un pulmón de un fumador. Así se escucha un pulmón de un asmático en crisis. Así se escucha un pulmón con neumonía. Muchas gracias por ver el video. Si te interesa otro tema, déjamelo saber en los comentarios. Te estaré leyendo y hablaremos de ese tema.